Selamat pagi semua, Berita Iban TVS pukul 11 pagi begulai enggau aku Marzella Sigai. Sehari tu hari 2, 9 Februari 2021, kita terus ngagai isi berita. Peranak di Kapit mandangka sida ngasika atur nagang pemindah PKP. Sida nitihka semua gerah enggau tangkan ti udah ditetapka perintah. Tebal agi nagang pengelekai COVID-19 ba pelilih nya. Di persekitaran Pasar Kapit, suasana nampak lenggang tiap-tiap hari selepas pengisytiharan sebagai zon merah dan PKP 2 dikuatkuasakan, di mana warga komuniti Kapit semua turut serta mematuhi arahan untuk mematuhi SOP COVID-19. Warga komuniti Kapit yang kelihatan turun ke pasar hanyalah segelintir sahaja, iaitu yang turun untuk membeli belah barang-barang keperluan harian dan juga barang-barang keperluan asas sahaja. Berebak enggau nya, iya madahka aktiviti ekonomi di Kapit baka ba Pasar Tamu Kapit deka dibuka beberapa hari agi sepengudah kereja sanitasyen udah tembu dipejalaika. Buat buat masa ni, untuk beberapa hari lepas, kita telah buat sanitasi dekat market tamu. Jadi belum ada kegiatan untuk berjual pada 2-3 hari ini ya. Mungkin besok atau lusa kita akan buka semula lah. Buat masa ni yang cuma dibuka adalah untuk menjual barang basah saja, macam ikan dengan daging saja. Atur PKP di Kapit enggau Song ti berengkah 2 Februari ke udah nyentuk 15 Februari 2021, iya nya bagian kedua di Sarawak ti bejalaika atur nya pengudah di Sibu. Penyampau orang tas Sabah ba Palan Pengenduh PPS di Sarawak majak nurun sepengudah 42 iku udah dikemendar ke pulai ke Genturung Pendiau Sidak Empu. Tu nyadika penyampau 486 iku orang tas Sabah agi ngenduh ba PPS enti dibanding enggau 528 iku maya hari 1. Sekretariat Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak sehari tu ngeriput ke semina tinggal 2 PPS, iya nya ba SK Tanah Putih enggau Dewan Peranak Serian agi beoperasyen. Tu berindik ari PPS Dewan Kampung Selabi Entukuh ditutup pukul 6 lemai hari 1. Bisi 338 iku orang tas Sabah ari 114 ruang bilik ngenduh ba SK Tanah Putih seraya 148 iku ari 52 ruang bilik ba Dewan Peranak Serian. Serian nyadi pelilih ke agi napi bah gelumbang ketiga di Sarawak taun tu, kenyau ari bah keterubah ba pun hari 13 Januari ke udah, ditangkan ke gelumbang kedua maya 30 Januari. Ungkup berikut, gelumbang ketiga bah di negeri tu nyadi kenyau ari 3 Februari ba kanan benua tengah enggau utara Sarawak sebedau mindah ke selatan. Perintah Sarawak nengah Opis Kerja Raya JKR udah ngungkupka 500 ribu ringgit dikena ngaga endur ngengkah entukar besemak Sekula Sekondari Jalai Riam Miri. Ku Menteri Perengka Pengangkut Dato' Lee Kim Shin madah, tuju endur nya digaga dikena ngurangka penyekut besemak enggau sekula, tebal agi lebuh pengawa besekula dibuka baru. Lee ke mega Kaban Kunsil Negeri Senadin madahka Kelimpah ari Sekula Sekondari Jalan Riam, jalai nya mega semak enggau Institut Teknologi Riam enggau Sekula Antarabangsa Riam Hill. Terangnya, pemisi endur ngengkah entukar ke lebih besar nya disadang ulih nampung penambah entukar nembiak sekula, pengajar enggau pekerja ba ketetiga sekula nya. Lee mansut ke jakunya lebuh dikerandau pengarang berita pengudah ngabas taba endur ngengkah kerita maya hari 1. Nangkan kenya, Lee udah mantai ke perambu ngagai JKR ngambi nambah sebuah lampu trafik pejalai kaki dikena nentuka pengelikun nembiak sekula, pengajar enggau pengguna jalai alun lebuh ngelayang jalai nuju ke endur ngengkah kerita sida. Perintah Sarawak enggau Perintah Besai udah mayuh meri bantu ngagai peranak ke tekeruga ketegal COVID-19 nyengkaum raban pedagang. Tujunya dikena ngelempung ke tating belanja sida lebuh napi pemar ketegal pengelekai igi penyakitnya. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, apin lama ke udah Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg udah ngasuh yang ngemendar ke pakej tambah dikena mantu dagang mit enggau sedang di negeri tu. Beduduk enggau nya, Awang Tengah ngarapka bantu nya ulih diguna pedagang mit enggau penambah mikrokredit RM50 juta. Terang iya, ungkup suwa dagang deka dikurangka enggau bil ninting bulan mega dikurangka lalu semua orang deka bulih penguntung ke sama. Iya mansutka jaku nya ba pengerami nyuaka pemeri Taun Baru China Pelilih Lawas 2021 maya Hari Satu. Nangkan ke nya, Awang Tengah ke mega Menteri Pemansang Megeri enggau Pengeraja Asal Dua, Menteri Dagang Entarabansa enggau Industri, Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang madahka pedagang ulih ngelawa Agrobank ngaduka pengawa ti ngaul mikrokredit. Pengerembai bukai madahka Perintah Sarawak setuju deka muka opis pampang ungkup Opis Tanah enggau Survei ba Pelilih Lawas. Bekal manuk dagin chukup taja pan sebuah kilang pengeluar manuk menua dipinta tutup apin lama ti udah. Pekara nya dipadahka Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang KPDN HEP. Menteri opis nya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madahka sida udah minta sebuah kilang pengeluar manuk ba Pedas Negeri Sembilan mantu proses ngeluarka manuk ngambika pengawa ngagai bekal nya ulih diteruska. Bepelasarka rikod nadai sebarang ripot bekaul enggau pengurang bekal manuk ba makit diterima KPDN HEP di serata menua. Iya mansutka jaku nya ba dalam siti penerang maya Hari Satu. Sebuah kilang ngeluarka manuk ba Serkam Melaka diasuh tutup pengudah 604 iku pekereja ba kilang nya ditetapka positif COVID-19 kenyau peresa dipejalaika maya 1 Februari ke udah. Ku Nanta madah, singkang nya diambil sepengudah meresa operasyen kilang nya dikena nentuka strategi sereta timbal pengawa ke ulih dikena nentuka bekal manuk enda tekeruga. Bisi 950 iku orang ditangkap ba serata menua naka Hari Satu. Sida tu ditangkap ketegal ngelanggar standard atur pengawa SOP nagang pengelekai COVID-19 sepemanjai timpuh atur nagang pemindah PKP enggau atur nagang pemindah belebas PKPB. Semua sida ditangkap raban khas operasyen pengasi diketuai ke Polis Diraja Malaysia PDRM ke udah berjalai ke 63,635 peresa dikena matau enggau nerit ke SOP. Ku Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, ari 950 iku ke ditangkap nya, 834 di kompaun, 93 di reman sereta 19 lagi dijamin. Penyalah bukai nya premis beoperasyen lebih ari timpuh ke patut 41 kes, aktiviti pemerindang 39 kes, pansut ari rumah nadai kebuah bebatang 30 kes, enggau lebih mai pesinjir 19 kes. Kelimpah ari nya, kes ngelanggar gerah kuarantin 15 kes, enggau penyalah ti bukai 83 kes. Ismail Sabri mansutka jaku nya ba siti penerang ninting hari bekaul enggau COVID-19 maya Hari Satu. Naka tu dulu berita Iban TVS pagi. Besaup kita nyaga pengerai enggau pengelikun diri. Titih ke SOP enggau gerah ke udah ditetapka perintah. Aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.